Wtedy... No, Budzi! Moja. Daj pokój. Gówno. Au, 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 au. Nechaj mi to na pokoji. Nie mam. Auci, ta siewka idzie. Auci mnie bolą, ty masz się będziesz bić. Zacy za włosy. Nie, zarić. Ciao. Ukraść mu papulu. Nie ukażę. Komenda. Daj pokój. Dobry. Wykrucił tu ruchu. Ładno, a tak będę siedzieć. Kokota. To ale żadny nie ma w moim. Niechaj tu. Gdzie ta siewka idzie? Nie wiem. No, ma tu tą sadry. Nie, a co będzie robić? Au! Kurwa, tam ma siła wiatru. Ej, do picie! Už nebudem! Nehaj to tam! Nehaj to tam! Niechaj to. No. To mamusiu. Nie! Ma niechaj na pokój. Niech nie mnie. Dobra, ale że nie buchaj. Ako mi jebla. A ty nie kameruj, kokot. Ja ťa ľúbim, muszę pomôcť. Niechaj go. Tak. Hovno, reče. Nebude aj to, budeš mať hovno. Kokota. Nie, moja. Lubię ciebie, z kolami biła. Moja cyciki. Hovno. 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 Je to, držím len ja sem. Daj to sem. Prestaň už. Furt bude. Oh! Ale jebem ti kokot. Nemôžem sa ja do mamy. Ej, do piči, čo tam má? Čo tam má? Pusti to už. Nepustím. Ale jebem ti. Ty sa sem vidí?
Vidíš? Jerí. Evo má to živý kokot. Takže, ako modrým správom. Ja som si nevšimla, že to je tehla. Ja som si myslel, že to je tehla. Nie, furt budem robiť. Ja budem, no daj kamerovať.